Qaib qus txog ib khav kawg na kwv tij na. Qua kuv nyiam kawg thiab na. Los npaj coj mus dib na. Phom qaib ntxov ntxov na tus no na, nyuam qhuav qua tau muaj ib hlis no na. Qaib qus txuam ib qaib poj no mas zoo nraug kawg thiab na. Qua dab tuag no tiam sis kuv nyiam kawg na. Ua qaib dib no ces qua li no xwb na. Qua suab qaib qus tsawg na tus no na. Cov lau qaib qus ntawm peb no ib ncig hnub kuv mus mloog. Nws lau poj na kuv. Dab tuag. Nqa ntawd tias xa nyiaj os. Twb tsis xa ab tsi los ua pem tuag av tuaj ua twg twg li. Ua rau nkawd me nyuam ntxhais as. Niag nrad hlob, niag nrad hlob. Niag nrad hlob. Ob niag no, niag no hlob thiab, niag nram no hlob thiab, tab niag nram no niag qaib txuam, niag qaib txuam ntau tau tom lawm niag, ko taw tsis ntev zoo. Tus pem no tom ib, txog tom ib mas tsis tau heev mas zoo no ntag.